Dit es daut säwende Deel, de Palma Sola Jeschicht. Dee een Maun, waut doa stunt, säd, daut hee mie Jeltje soo jeblat haud. Daut wia een 6 Joa Mejältje, jleew ekj, säd hee doa. No, oba daut wia nich dootjeblat. Doa, ekj weet nich, aus daut äwahaupt eena jleewen sull, aus daut jeblat haft. Oba nu lota, nu hia ekj hia von eene aundre Kolonie, dee han uk sea jäajen jehoolen, daut see sikj dit nich han mank jedonen. Von doa wia eena nom Eltesten jefoaren un haud jesajcht, daut wie ent, wie nu uk aul krakjt sent. Doa spräden doa nenn un doa veläwden dee sikj doa met äare Mejal. Un dee Eltesta, dee sajcht, dee no Hus foaren, wan du daut selfst nich deist, dan deist diene Famielje ieescht mol derch seenen, aus daut doa nich mank es. Un dee blift wajch, dee kjemt nich mea trigj. Un nu lota met eemol kjeem äwa dee, daut de Voda, dee haud siene ieejne Dochta, un 12 Joa soo väl twei jerät, daut see dee haud must nom Dokta fieren to nämen. Un dän sien Jung haud een 2 Joa Mejaltje, uk soo väl, daut et sea jeblat haud, hauden see uk sea must met doktren. Oba aus daut waut jestorwen sent ooda nich, daut kaun ekj nich sajen. No, daut wudd ekj nich weeten. Un doa sent jewesse mank, waut dan uk aul räden, soo aus wan daut leet es, see wudden daut jieren äwareen moaken un komen hia äwa Wajch han. Ekj weet von dis Jan Wie Bühler von Manitoba, waut dan de gaunz ieeschte wia, om aule Sachen driewen. Dis Jan Won Jeb, waut doa noch schwak es em Kopp, dän han see de meist krakjt doot jegrult, wiels see dän wudden läwendich vebrennen ooda en Bieta vehacken ooda opp een Eenzelklompen schmieten. Un soo staut han dee dän doa jedräft. Un dan emma von eene Städ no de aundre jefieet. Un met eemol han see dän opp eene Städ jehaut un doa haft een Jeb Friesen un een Jan Friesen jesajcht: "Nu kjemt Jan Wieb, un to dän saj du, du best de Benn jewast, wan nich, dee woat die doot moaken." Un dan, aus de Jan Wieb dan nich doa es, dan sajcht de Jan Jeb, daut hee es bie een Benn jewast. Un nu froagt de Jan Wieb, oba na, wuarom hee extra eefach mol, de Jan Jeb, wuarom dee am dan haft soo väl jeloagen. Hee wist daut sea goot, daut et sikj bloos von Spräa haundlen deed, waut ekj am gaunz kloa säd, daut soo daut nich wia. Un dan sajcht hee oba, un Pater Wieb, dee jleeft oba, ekj hab met dän siene Sach uk waut to doonen, un doa hab ekj nuscht met to doonen, sajcht hee. Hee wudd äwa von well ekj met de aundre räden, oba met mie well hee nich räden. Un nu dreit hee daut soo, wan hee met mie nuscht to doonen haft. De gaunze Sach, dee haundelt sikj von dän Spräa. Un äwa soone Wajch dreit daut. Daut es wundaboa, soo aus ekj säd, daut jeft nich mol Wieed om daut uttospräakjen. Un von 3 Moonat trigj onjefäa, doa wieren doa wada een poa Stekj opp de Britsche Kolonie. Eena, dee haud uk eene 12 Joa Mejal un dee haft een Kjint jekjräajen doavon. Un ekj haud Kontakt met jewesse Menschen, dee vetalden mie daut. Un doa wia uk een groot Väl, oba daut hauden see bie de Polizei vekloacht. Jo, daut wia aunjejäft. Un dee hauden see dan met 2000 Dolla bekoft, soo aus see säden. Un dee wieren oba nich tofräd. Ekj säd dan, om de Sach gonen doamet. Un nu wia doa een aundra, dee haud dän siene Dochta uk. Un nu jlikj wia dee met daut om de Sach jegonen. Un dan foaren see un sajen see dän, hee woat mau daut Launt veloten, wan nich, hee woat siene Joaren kjrieen. Un dee es ut Launt jefoaren, dee es hia nich mea en Bolivien. Un uk soo, jo, krakjt dee Tiet, dan wia doa noch eena, waut doa uk, dee haud sikj hinjawäajes opp Bolivien eene nate Mejal jeräten un haud dee wullt brucken un met daut een aundra foaren deed, leet hee dee loos. Un dan funden see mie doa. Un deejanja, waut mie jefunden haud, dän haben see utjeschloten, bloos wäajen daut hee mie jefunden haud, wäajen dee Sach. Äwa soone Wajch oabeiden dee doa aun de Riva Palacio Kolonie vondoag dän Dach noch. Un dan oba, wan et huach komen deed, dan haben dee doa to sajen nuscht met to doonen. Dan sent dee gaunz onschuldich. Na, daut hieet sikj soo tweekoppich un soo daut dreit daut doa. Okay, ekj sie hia nu jrod bie eene Städ, ekj woa een bät em Stua aungonen, ekj woa nu een Stekj nich auntwuaden, oba ekj woa een Stekj wieda no Heim woa trigjkomen. Jo, nu wia ekj em Stua jewast. Jo, es daut hieet sikj sea, sea oajch met dee gaunze Jeschicht, daut, waut dee noch kjennen met sikj selfst läwen, soo daut, daut es een Wunda, oba, ach, jut. Jo, hast du noch mea von dise Sort Jeschichten, ooda jeit et nu aul wieda no de näakjste? Jo, nu von dise Jeschicht hia, waut doa nu eene groote Endanis jejäft haft, daut es krakjt daut dis niea Eltesta doa nu es. Daut es Dies un Dach de Unjascheet. Un wan dee bloos jenuach Unjastettunk kjricht, daut dee daut kaun opprechtich moaken, waut doa nich opprechtich es. Un dan daut see doa aun de Gleis to hoolen. Dautjanje, waut sikj mie mea koftichieren. Un von disen Spräa, waut doa dan soo sea jerät woat, ekj kaun mie goanich besennen, uk nich krakjt, oba mie felt daut bie, von dis Hendrik Boaim, waut see doa aum 7. un dan uk schia doot jekjielt han. Un dan en een kjlienet Klot jenomen, wua dee gaunz toop jedrekjt bennen jesäten haud, toojebreest. Un dan Woolt nenjefieet. Doa fua ekj mol eent owes han, aus ekj von de Staut no Hus kjeem. Un fruach doa bie Jap Niefels no dän, un dee wist je bloos nuscht von däm, wäajen see hauden de Väastellunk ieejenhenjich. Oba de Dokta Hendrik Hilbrand, dee wudd weeten. Jo, dan fua wie met am toop doa han. Un dan säd hee dän daut, waut hee mie jesajcht haud, na, dee wist je uk bloos nuscht von. Daut hauden see de Väastäa äwajäft, un waut dee met dän deeden, wisten see nuscht von. Un jo, doa wort dan aulsoo jerät von Spräa. Un de Dokta Hendrik Hilbrand, ekj fruach dän: "Hast du doa irjent waut en diene Apteekj?" Wäajen hee haud uk jreslich sea met Nervenpellen un irjent waut. Wan de Menschen doa waut fälen deeden, doa kunnen dee sikj fa een Betäubstoff holen. Un na, dee wist von nuscht. Hee haud jesajcht, ekj wudd soont brucken toom Kjäaj em Schlop moaken. Daut wist hee selfst sea goot, daut daut goanich soo wia. Daut wieren dän siene ieejne Läajes, oba daut es krakjt, aus eena von väle Menschen hieet, daut daut es een Schlangenbroot. Hee es selfst een Hura. Un siene ieejne Doktastow haft doa soone Sachen goot jedräwen, uk väl, uk jreslich sea väl, aul selfst utjejäft, daut hee haft sea faulsche Papieren utjeschräwen, bloos om de Menschen Jelt auftogonen, toom doa Medizin kjeepen, wäajen hee haft eene Apteekj uk, wua sien Jung bennen schaufen deit, aun John Hilbrand, daut es een Befrieda, waut ekj soo talen doo, waut doa krakjt soo wiet bedeelich aun es, aun aul de Hurarie, waut see doa aun äa ieejne Apteekj han. Un soo es daut uk met de Frues doa von de Kolonie doa. Dee wieren je dan uk aula soo un soo wieren dee, oba wan ekj bie dän Dokta kjeem, dee wia sest nuscht, aus soo wiet aus wie daut kunnen utfinjen, dee wieren bloos bie dän Dokta jrods jewast. Un ekj jleew, aus daut nich bloos jrods aules soone sent, waut daut jlikjen doonen, de Doktastow to läajen un aul daut beese, gottloose Läwen doa väahan. Jo, dee Dokta Hendrik Hilbrand, dee jleeft uk noch emma, wunda wäa hee es. Un ekj hia oba von väle Sieden, daut sea, sea väl Menschen, dee sajen, see foaren doa kjeenmol mea han, bloos wäajen daut ieeschte, daut es emma bloos de Frues bekjleiden. Un daut bekaunt es aulemol aul gaunz, wäarent daut daut beese Hurenläwen doa selfst driewen deit aun siene Doktastowen. Waut hee doa mucht enjäwen, ooda woo hee daut deit, daut hee waut doa kjricht, daut weet ekj nich, oba soont schauft hee doa. Doa woat sea väl jerät von daut Schlangenbroosel doa, de gaunze Nast, wan eena von de Sort Hilbrands räden deit. Wan dee aundasch nich weeten, dan sajen dee emma, de Dokta, daut Schlangenbroosel, dan, äwa dän Wajch dan, doa weeten dee. Jo, von doa, von soone Sachen, von soone Städen es daut, steit aul soont es daut opp. Jo, waut kaun leichta sennen, aus de Doktastow han un aul daut Betäubstoff doa han? Menschen em Schlop moaken, wan doa eene Fru auleen bennen es, dan schlute de Däa too un moak dee fein em Schlop un dan hast du diene Wellen, nich? Daut woat de Dokta sikj jo woanämen doa. Ah, Junges, oba Junges. Jo, un dee Jap Niefeld, dee es nu utjeschloten von de Jemeent. Un hee kjeem mie dan uk soo boolt om to Gott hoolen froagen, daut hee mie soo haud väajeloagen. Hee haud dän doa hinjen aun de Fensta jehaut aum Woolt, dän Hendrik Boaim. Un nu daut hee vehelt sikj nu kloa aun de Woarheit, späat sikj mie soo, wäajen ekj hab am väle Doten jefroacht, Stekjen von dee gaunze Sach. Un dee sajcht mie aulawäajen de Woarheit. Daut jant hieet sikj mie sea moakhauftich von Jap Niefeld. Oba nu, wan hee met Hendrik Hilbrand toop kjemt, dee brellt am sea un dee sajcht: "Wuarom moakst du diene Sach nich? Ooda jo, wuarom moakst du diene Sach nich enne Jemeent?" Hee sajcht, hee vesteit sikj goanich met de Menschen. De Hendrik Hilbrand sajcht: "Du motst uk nich emma kloa de Woarheit sajen, daut es dien Trubbel, waut du doa hast." Nä. Daut sajen dee, mau rajcht von Rejierungsmannen, dee sajen, de Trubbel waut doa es, de Menschen, dee vedroagen nich de Woarheit, dee läwen väl to grulich sea aun de Onwoarheit. Daut es de Trubbel waut doa es, wan dee daut jlikj hieren dan von eene Persoon, daut kjennen dee nich vedroagen, daut es to jeftich fa dee. Dee wudden jlikjen, wan eena doa meträden deed, waut ekj uk noch von väaren aun jesajcht hab, wan ekj wull soo stonen aus een Läajna un een Heichla un de Jemeent sennen gaunz en de Grunt to brinjen, dan wudd ekj doa mau jane sennen, dan wudd ekj hia sennen. Oba, no, ekj jleew, daut Läwen en dise Welt es to kort. No, bloos met Läajes omgonen un Läajes omgonen, daut, ekj weet nich, woo Menschen daut kjennen, bloos soone gaunze Tiet äwa bloos met Läajes omgonen. Daut es et daut. Un dee kjennen sikj soo schnell lieren, daut dee woarhauftich uk noch aunfangen to jleewen, daut es een Gottesdeenst, waut see doonen. Daut hieet sikj mie emma soo grulich, sea jefäadlich. Wan väaläsen, jo, wie ons soo, daut de Mensch, dee woat to gooda Latst, waut en dän vekjieeden Senn nenjejäft, waut doa nich doonen deit. Un krakjt soo es daut, daut de Eltestasch sikj emma aunnämen, toom daut sullen entwäda Väamänna sennen ooda Gootmänna äwa eene Fru, wan doa wua een Maun wia, waut doa väl met Drinkjen to doonen haud un aul soo waut es daut. Doa musten soone mank sennen. Oba ekj jleew, daut woat een Enj nämen. Wiels ekj weet von dis nie jewälde Eltesta von Manitoba, dee woat soone Sachen es daut nich enstalen. Ekj jleew, daut Jeheichel, doa woat hee jäajen gonen. Un Unjastettunk, hop ekj, es doa jenuach, daut soone Sachen es daut een Enj nämen un leewa oppkloaren, opp reine brinjen un de Städ bloos noch emma wieda met de Sachen gonen. Daut jleew ekj, daut woat sikj doa sea fein enstalen. Dan ekj ha von dän Mensch, dän kjan ekj, uk dän sien Brooda, dän sien Brooda es de Prädja. Un daut sent een poa, daut sent fa mie sent een poa true Junges. Un oba waut doa es, doa sent uk twee Prädjasch. Eent, daut es een Peter Jenta Dyck, un dan es doa noch een Jan Fehr Hildebrand. Daut es nich de Jan Fehr Bühler. De Jan Fehr Bühler, daut es een sea venenftja Mensch. Uk dän sien Brooda, waut de Jep Fehr Bühler es, de Eltesta. Oba waut de Jan Fehr Hildebrand un de Peter Jenta Dyck, dee true ekj aules too. Wäajen de Jan Abram Niederbsche, waut eene gaunz vefaulne Hurenstrunz es, wudd eena motten sajen. Doa haft de Peter Jenta sikj sea väl oppjehoolen, emma wan de Maun aum Mondach wajchfoaren deed un aum Sindach trigjkomen deed. Un doa stunt de Wartel jrod opp en Manitoba, daut daut doa sull soon Hurenläwen jejäft han. Un doa sull oba bloos een un deselwja emma woaken. Un von Klock 9 bat Klock 11 soo owes, daut rieekjt too, daut wia aules äwa Tiet jebrocht. Un dan hauden wie ons soone Enrechtunk, daut daut Darp sull woaken, dan Noba fa Noba romgonen. Un doa wia de Fru doll, un doa fua see to Nacht wajch. Un äwa däm, waut Jana doa woaken deed, dan brocht hee sikj bie ons sien Brooda uk noch met. Dan must de Brooda aun de Mejalen äare Stow woaken un hee deed dan aun de Mumkje äare Stow. Un dan tweschen, dan jeit de Mumkje noch un holt sikj Jan ut de Mejalen äare Stow un dan mott hee komen kjikjen, waut doa wada haft fa eene Schwienerie jejäft em Bad, wäarent hee doa woaken deed. Daut es utjerät, soo kloa aus et woaren kaun, waut aules aungonen deed, oba opp daut bud de Eltesta, un daut wia, daut es aules es daut wajchjestorwen. Un doawäajen saj ekj, ekj hop, daut jeft nu eene groote Endanis, wäajen ekj weet, daut de Eltesta, dee woat soone Sachen nich enstalen. No, ekj wudd hopen, daut de niea Eltesta sikj doa nich lat bekjeepen un beräden von aule Drogdealers un Drogfabriken un aules, daut dee doa woat stonen bliewen, wua hee hieet un soo aus daut jehieet. Daut wudd sea fein sennen, wan hee daut kunn doonen, wan see am nich noch met jenuach Jelt kjennen bekjeepen. Soo, ekj jleew gaunz rein, dee han dän aundren Eltesten goot bekauft, nich? Ooda woo soo es dee opp soone Ideas jebläwen, daut dee haft soone Menschen unjastett? Ekj weet nich, woo de aundre Eltesta, aus dee een opprechtet ooda een onoprechtet haben haft jehaut, oba een haben jehaut haud dee, oba eemol, dee wia aun dän Dola, un dee Sied wia soo väl wiet vebungen met jewesse Menschen toop, daut dee väl leewa dee Sied neem, faust aun dee Sied vebungen wia, un dee Städ met dise opprechte Prädjasch, waut hia wieren. Dise opprechte Prädjasch, waut doa noch jäajen schaufen, wudden jäajen jeschauft han, dee han nuscht kunt aunfangen, daut es goot, om daut to hieren, waut dee räden. Wan eena met dee räden deit, nich daut dee sent woaren sajen, oba no de Räd, waut eena sikj dan kaun unjahoolen met dee, daut es goot to hieren. Daut dee bloos nich eena läajen kunn doonen, wäajen jana, dee es steenhoat jewast. Un nu to de latste es hee dan ieescht bie däm Stoawen jewast. Oba dan sajcht hee, oh jo, woat je doa niea Eltesta jewält, un dan wankt hee nom Dokta. Wäajen wia nich kort jewast, un haud oba jesajcht, soo, nu well hee noch aunfangen goot to schaufen. Un kjemt hee doa äwa to Doot. Haud see jeloten, haud noch jieren wullt waut sajen, aus hee dän latsten Odem haud utjepiest, un daut wia derch jewast. Jo, no, daut Jelt, daut es soo. Daut es bloos eene groote Som Jelt un eene Fabrikj, wua doa bloos de loutre Läajes rutkomen. Un dee Fabrikjen, dee sent doa aun dee, un aul soone Sachen, Hurenasta, wudd ekj mau sajen. Jo, äwa däm woa ekj oabeiden, met de gaunze Jeschicht, daut es daut. De Drogfabrik un de Huararie un de Läajnarie un aules daut, dus, un dan noch een Klompen Jelt. Daut es een goodet Rezapt fa, well, wie weeten fa wäm. Jo, weetst, wan daut Christen wieren, daut dee met de kloare Woarheit em Hoat schaufen deeden, ekj jleew nich, daut dee dan wudden aule 70 doa met aunhangen un de Kakableda, waut see doa Dach un Nacht schia keiwen un aul de Onordnunk, waut de Menschen daut Vestaunt gaunz benämen deit, un daut heet daut dan noch een Gottesdeenst, waut see doa haben wiedajestalt. Un wadasprakt sikj en de gaunze Welt, oba soo gaunz schrakjlich sea, daut een jieda eena wäa een kloaret Denkjen haft, waut lenja hieren kaun. Soo es daut nich sea väl von väl wiet un breet to hieren es. Wan see doa horchen, dan daut lenja to hieren es, daut daut bloos sikj wadasprakt von eent no daut aundre, eemol soo un näakjstet Mol soo. Un de Woarheit es nich opp eene Städ to weeten, oba daut daut sea wiet wiedajegleist es un sea lang nich en Ordnunk, daut es lenja to hieren, waut dee doa jeschauft haben. Jo, un wan daut nich, weetst, wan daut soont wia, daut de wieren Junges sikj doa hauden nenjebroaken bie aundre Lied en de Hiesa, wuarom haben see dan kjeenmol nich eenen kunt doabie finjen? Kjeenmol es doa soont daut jewast, dee haben dee sikj von bennen jeholt, ooda von oppem Hoff, met Läajes vom Hoff jeschlapt, ooda soo dän Henrik Boy noch von bennen unja däm Bad haft sikj aul vekropen, met dän doa de Kjleeda fein jetakjt, un soo steit dän doa rut un metjenomen. Un dan dän tweschen oba noch wada loosjeloten un dan sent de Väastäa met dän dan no irjentwua no een Módulo Policial jefoaren. Un dan haft hee doa must unjaschriewen un dan sull daut soo dan goot heeten. Un doa sent jane oba nich met tofräd jewast, dan haben see wada wieda de Nachttieden met Scheetich rom Hus jeschoten. Soo aus groote, beese Enbräakja un Merda. Daut es waut daut doa, soon Volkj es daut. Daut heet vondoag dän Dach Christen. Un dee wieren bie de Eltestasch daut gaunz väaschte. Dee, uk soo aus Dokta Henrik Hilbrandt sajcht. Hee mott uk nich emma aulawäajen kloa de Woarheit sajen, doawäajen woat hee nich foadich. De Dokta Henrik Hilbrandt, dee haft bie sikj aules, waut de Äwaträdungen sent aun de Jemeent, haft hee dan aula. Oba wan de Prädja doa hankomen, wan dee Sachen, doa kaun dee soo jlikj romschmeichlen, soo aus wan hee oba eefach eene gaunz frie Persoon es un äwent sett hee doa un drift de beese Aunordnunk, daut es soo sea aus hee kaun, soo wiet aus hee kaun. Un daut sent Aunjenomne vom Eltesten. Jan Hilbrandt, daut heet een soon Aunjestalla fa Henrik Boy en siene Sach. Un weet oba aun, waut doa en siene, doa en daut Aptiek, wua hee schaufen deit, doa besied es de Doktastow, waut sien Voda doa deit, daut weet hee gaunz kloa. Un daut saul oba sea stell jehoolen. Ooda wan doa woat romjefont wäajen, nu es doa wada een Hura, dee haft ieescht en Manitoba un dan opp de Bretschas un dan en Charagua un nu haft hee en Gnodenhof, daut es Bad Bretschas 16, rieekjt de Kolonie.